अहानबदा मरोइबा पाउ लमयान हिजम इरावत के चामग कुंतरुक सुबह मपोक कुमोन थौरम स्टेटस की तोंगान तोंगान मफम सिंगदा पाक सना पांगथोंगनख्रे हाइकत लेकत खक तमलगा निंगसिंग थौरम पांगथोकपुगी महुत इरावत की वाखलोन अदु तुंगिंदुना अपुनबा लमदम अमा सेमगतमिनरसी हाइना मणिपुर के चीफ मिनिस्टर एन बिरेना अपील तौरकले लमयान इरावत की मरुओइबा सिंह कुनाई असिना खंगबा हौरगलिबा से कुनाई असि अचुम माइकैदा अमुक लाखिगनी हाइबगी खुदमनी हाइना इरावत सेलिब्रेशन कमिटी के प्रेसिडेंट डॉक्टर मोइरांगथेम नरना फोंदोरकले मियोई खरा यू की फैक्ट्री लिंखत पे यानबा यू लीगलाइज तौरगा लमदम असगी यामलब मियोई क्या की पुंसी मांगहनबा लेंगांगना खोनरिबसे लाइबक थीबनी हाइना कुंद्राकोम एसगी एमएलए थोक्सोम लोकेशोना फोंदोखरे कुंट्रा तरुक सुबह नेशनल गेम्स ओलंपिक गेम्स के सिल्वर मेडलिस्ट साइको मीराबाई चेदुना केजी निफु मापन की कांगलुप्ता गोल्ड मेडल लौदुना मणिपुर के अहानबा गोल्ड मेडल के अकाउंट हांगदोखरे खुरुमजरी ममी टीवी प्राइम टाइम मणिपुर न्यूज बिनिंग ताबीब सिंगबु लक्ष्मी कोंखामना तराम नोकचरी पाउ सदोन पिजरी लमयान हिजम इरावत के चामग कुतरुक सुबह मपो कुमोन थौरम ngasi स्टेटस की तोंगान तोंगान मफम सिंगदा पाक सना पांगथोंगनख्रे हाइकत लेकत खक तमलगा निंगसिंग थौरम पांगथोपगी महुत इरावत की वाखलोन अदो तुंग इंदुना अपुनबा लमदम अमा सेमगतमिनरसे हाइना मणिपुर के चीफ मिनिस्टर एन बिरेना अपील तौरकले लमयान हिजन इरावत के निंगसिंग नुमिदसे स्टेट की थाकता चीफ मिनिस्टर एन बिरेना अतुब मिथुंग ओइना लीला सिंह खोंगनांग खोंगदा लेबा इरावत स्क्वेयरदा पांगथोके श्री श्री बाल मुकुंदा देव गवर्नमेंट म्यूजिक कॉलेज के आर्टिस्ट सिंगना इरावतना इरंबा इसै खुदोल तमदुना हौदोकिबा थौरम अदुदा चीफ मिनिस्टर एन बिरेना हाई हिजम इरावोना नहा ओइरिंगै मतमदगी हौना मणिपुरदा लेबा फुरुपुमना मक्ता लेबाक निंबगी वाखलोन अमदे कल्चरल अमसुंग इमोशनल इंटीग्रेशन सागतनबा कथोक्तुना लाखी ओटपनैबगी मायोक्ता अपुनबगी पांगल सागतुना थबक थौरम कयामसु महांगना लुचिंगदुना पांगथोके निंगसिंग थौरम असे ममिंग खक्तगी पांगथोपगी महुत्ता लमयान इरावत की फिदम अदु तुंगिंदुना लेबाक मियाम अमदे खुनाइगी अफबा थबक पाइखटपा ngamnaba होनसे हाइनसो चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोखी पोकुनुमे निंगसिंग स्टेट की हॉलिडे वैना और स्टेट ना रिकॉग्नाइज तौरगा स्टेट गवर्नमेंट लौसिल लइबा मरमसिना एना मेक सेना ताई हाना स्टेट की फंक्शन ओइरमदे मैम हैन चुंगिरमनी अखोइगी बीजेपी गवर्नमेंट वन सिलाव मतुंग दैदा स्टेट की फंक्शन ओइना लॉकअप के बोइरमनी सब्जेक्ट टू करेक्शन पाक्थोइबा थौरमसिगी मेनिंग सि कराइद लेगेदा मागी थौरमसि द मपोनमिस लेकत पदुग लोइनना माना पामम्बा मदि माना तौरम थबकसिंदो अदु मतुंग इनबा निंगसंगी बनि पादुना ngasi मागु मूर्ति सारगा निंगसंगी सि करिगिनो हैबो कांदा माना तौरम थबक खर दुगिनेबा आई खोइना मा तौरम मतुंग इनबा लाकननबगी वाखलोंदे खोइदे लेसाइबनेदा कॉलेज की मिखल येथोपगी ऑर्डर लेंगागना थोगलकपदगी महाइरोई सिंह इरांग हौरकलिबा सिगा मरी लेनना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना हाई महाइरोई सिंह की ओइबा थबक सिंह यामना फ्री अमदी फेयर ओइबा मोंगदा चथनबा होनरी स्टूडेंट्स यूनियन की मिखल अथुब मतमदा पांगथोकपा यानबा एजुकेशन मिनिस्टर गा पाउ फोंगनरे महाइरोई सिंह की निंगतंबा लेंगाग असिना मांगहलोइ हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना मखाताखी narang छात्र सिंह की इलेक्शन तौगदबदुदा येथोकपदो कोइ नुंगाइते अदुवाइना अपील तौजनिंगबसे यारिंगै स्टेट्स लेबीरिबा एनीबॉडी छात्र सिंह की ओइबा पोता यामना फ्री एंड फेयर फजना तौजसनो छात्र खरद किहन खोलन करी करी तौवे हेबदुदि तौहनगनु अदुगुंबदु ताबदा नुवाइते अदुगा छात्र सिंह की लिबर्टी स्टूडेंट सिंह की काय खोनबदुदि फजना पियो थुना नमिद अमा लेपगा छात्र सिंह वारी सारगा इलेक्शन तौथोलो मोइगी फ्रीडम
ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯖꯅ ꯑꯣꯅꯔ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤꯗ ꯈꯟꯅꯔꯒ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞꯇ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯧꯈꯤꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯦꯅꯤ ꯃꯦꯇꯔꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯣꯏ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯞꯇꯨꯕꯨ ꯌꯥꯅꯤꯡꯉꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯦꯃꯣꯀ꯭ꯔꯦꯁꯤꯅꯤ we said free to all adubu democracy da freedom of speech freedom of press da there is a limit decency and the moralities Thoram aduda Chief Minister N Birena Luchingduna Minister MLA amade lenga ke makhok thongba official kyana irabot ki mitamda haikalaika tamduna ikai khumna botki lamyan behizam irabot ki mapok kumon thoram ase status ki tongan mafam amade Manipuri singna khundaba atoba mafam sing maru oina Assam Tripura amade Bangladesh ta so mapung fana pangtongna ke Irabot ning sing numit asigi manung chana lamyan bahizam irabot ki wakalun ado ngasigi mirolda nauna yakai hannaba symposium seminar na chingba sing so pangtongna ke loina na lekai de so club amasung organization sing na lamtu sit sengbagi thoram so paksana pangtongna ke Jahi Kudingi Pangtokduna Lakpa Irabot Celebration Committee Manipur na Sinduna Chamaga Kundaruk Suba Lamyan ba Irabot ki Mapo Kumon Thoram ngase Pungning Khuraba Thoram kya galoine na Pangtokre Lamyan ba Irabot ki Maru Oiba Sing Kunai Asina Khangba Huragliba se Kunai Asi Achuma Maikaida Amuk Lakhigani Haibege Kudamni Haina Irabot Celebration Committee ki President Dr. Moirangthem Narana Phongdorokle Thoram adugi maru oiba sarugama oina lamyan bahizam irawat ki photo irawat babon dagi puduna laglaga palace compound da leiba iboyaima sumang lila sanglen da thamduna miyamna magi photo da haikalaika tamduna ikai khumna botke tungda mafam aduda thamliba lamyan ba irawat ki photo da salute piduna mass pass ke competition ama so pangthoke ngasige mass pass ke competition aduda Cultural category, Junior Boys Girls, Senior Boys Girls category, Band Party ki category sing yauna punna contingent nifu marina saryaki. Thoram aduga mari lenana Irabot Celebration Committee ge President Dr. Moirangthem Narana hai Manipur gi puwarida lamyan be Irabot na lawram bathodang sing asigi mirolna nomagi khangba hengalakli. Mahangna achan mirai naiba singi mayokta leptuna manaba kunai amagi damak hona kiba singa do fidamningai oiba mane ngasigi mai thiraba system ase honghanduna kunai asida social justice purakna ba hona kibane social justice purakna ba hona bada struggle changi haibase mahangna munna khange asigumba mahaki fidam ado ngasidi lamdam asida natana malemna mahaku sak khangba horakle mahakumba mioi ama lamdam asida poglamba ase aikhoige Laibak yamna fabane mahakna yatlam liba liglam aduda punna chatminaduna manaba kunai aman lingnaba khonabada miyamna saruk yamina si haina so mahakna makata ke violent weba samaj amagi saktamda adagidi niyom chumdraba justice tawdraba mana tawningba tawraba saktina nampuda sathon paini haraba madugi channel uncha tu sum tawrabadi leipak ase punbasu yaroi machet kairi khigani ngasigi thoiba pochei tangbugi mam oiro habak phangdabagi oiro hana sunabagi oiro nupida natabai tyachar chapagi oiro anything ngasigi pen daba nuai taba khoi thengnei pudumakse ngasigi leiriba samajgi chana kanglo ngasigi manu thokcharakone I will not blame any one person but the system Sigi system is failure the system marmaduna social justice program one of the struggle jangi madu struggle adurgi machin tumna mangin tharam mi shakul mani marmaduna we can never forget and it is he who led the society every section adu intelligent utopia ba revolution hai policy chumna wahi dan yaroine revolution without a revolutionary theory it cannot be possible Madugi revolutionary theory do ma para orai ki ma khangba hogi madu apply tongnaba konorom mishakomane madunani ngasigi thoram aduda Manipur State Council MSC CPI gi Control Commission ge Chairman Langol Iboyaima Irabot Celebration Committee ki President Dr. M Nara Manipur State Council MSC CPI gi Secretary L Thoiren Hanagi MSC CPI gi Secretary L Sotin Kumar All Manipur Nupi Marup ki Founder Member M Kadambini Manipur State Sumang Lila Council gi President Purnima Shilaimana President Member Singoina Sargyaki Thoram aduda Irabot degi numita chahi khudengki tongan lamda thudok hendok pathabak pangthokpagi damak piba award sing haibadi hizam Irabot ningsing manada posangbam sonamane tiam mega sandra journalist award ta maibam danavir maitei thokchom achoba integrity award ta wungno sang asang kasar hizam achoba sinmi award ta thinguzam ibohanbi
Khangrapam Mani Driver Award-ta Thangzam Chandrakumar Moirangthem Leibak Leima Lilaroi Award-ta Sorokaibam Ravindro amadi Let Nongthombam Ivoton Teacher Award-ta Tauthong Afaiba Added LP School ge Headmistress Laurembam Ivem Chada Lathoke Miam Gilchim Puralda Kompo Sanam Laika Maya Padra Miam Gilchim Puralda and Tan Bhamta Ikai Kumundra Sesopro Ikai Kumundra Sale Kalmu Pojirasi Sesopro Hayati Adumaba Miyoi khara yugi factory linkhat pa yanaba yu legalize tawraga lamdamasigi yamlaba miyoi kyagi punsi manghanaba lengang na honari base laibak thibani haina kundrakom SG MLA thokchom lokesor na phongdokre wafam ase jananeta hizam irabot birthday celebration committee na sindura Manipur Dramatic Union MDU holda pangthokpa jamaga kutaruk suba jananeta hizam irabot ke mapokumon thoramda kundrakom SG MLA thokchom lokesor na phongdokibani Lamyanba Jananeta Hizam Irabot ki photo da Laikatuna Hodoki Bathoram Aduda Kundrakom SG MLA Tokchom Lokesona Hai Lamyanba Hizam Irabot Namdamasigi Asengba Ini Lamyanba Sina Mamaliba ki Damag Masagi Oiza Pumnamak Thadoktuna Tawaikat ki Bado Ngasigi Mirona Ningsing Batangai Fade Lamdamasida Chief Minister N Birena Nisa Tingbagi Sangsilaga Warren Drosti Khongjang Ashida Yauriba Nisa Singase Kari Kari Makhagi Nisano Yudi Nisa Natabra Fatraba Nisa yu legalize tawraga lamdamasigi sanmilon fagat hangani hairiba se kari wakhal londano lekai lekai da Nisa thingnaba kana honaringai serak asida lengang na yu legalize tawragliba se afaba khongthang nate lamdamasigi miyoi sing thabak wana suraga yu thaksin badage liver soktuna leiba kya yauri maram aduna lekai gi club amasong maira paibi sing punsilaga yu yonba madi yu thakpa miyam puna thiminasi hainaso lokesona makhathana phongdokhe Imalabang Manipur se makhoi gumba neta gumba leram badagi basi khoi choktok jare bani aduna hijam ni tai bra ki ningsing kuman khoi puna mangna pangthu ise khoi tungni mirul singna pai pu singna sumane tawrami khoi juma suna khalagal imalabak se ngakadam ni sengedam ni khoi makhoi gi matau tangbadan habi akholon dang se khoi pangthu bani aduga lekai lekai dana club singna mara pabi maibel sing club kisna sing village authority singna nisha chaba yaro yu thingdana guli thingdana number 4 thing kanna hona jari ma jogti lekai de legalize kholamna club singna Tingmakan Kanaba Yam to Elgic, Aduna, Manipur Sagana, Lepiba, Segi, you legalize the was only me factory link by Yana, Adukakida Mokan Haiduna, Manbu Yang Ramia, Mamma, one of the city, a machine them to the Yabang. Thoram Aduda Kangabok SG MLA O Suja Kumar Amasung All Manipur Bar Association ki President Puyam Tom Chamaitesu Atoiba Mitunglen Oina Saryaki The League of Gelo Patriots LCP na siduna tha siki tangkun maridagi kuntra fawba chatharakiba social service camp loishinbagi achama thoram ama ngase wangkai ningthem pukri mapalda pangthokre Laikai adugi ima singna state song saklaga haudokiba thoram aduda Manipur Legislative Assembly gi Speaker T.S. Satyabratana hai Irawat ki kumon thoramda pangthokpa social service camp ta fata haudi khomdokpa khagnatana tongan bana ha singi oiba event kya pangthokpa darkar oi mafam khudingmakta afaba thabak tawbada mangjil thaba miyoi yawdrabade lamdam adu mutharakane Lamdam asigi naha singda leadership quality chelhanduna makhoibu achumba lambida lamjing lamtak pirabade lamdam asi hena afaba lamdam ama oigane loinana lamdam asigi chawkhat thorangda LCP nasu achoba mateng panglakani haibage thajaba thamli hanasu Speaker T.S. Satyabratana makhatake Chumna pina electric bulb teki loga ha pasimati tawsi haragadi wala mele bani kunsil tana to gure yam chulo wa ga do di mande adugo madudagi hena thina thabo mo da ko to tana jagi ge solar degi loga kan thambe ya ba makhangi adu mo makhangi stadium to ako si ha ko di masekshu yam phajegani adu queen is set ke da na khale adu na adum da kana to khona jagi ge ta ta bolle gana mai jagi lo ko sambasu sambasi apa Thoram aduda Organic Manures for Sustainable Agriculture haiba haina mingthonba Professor M Sumarjit Tabuiliu Avonmai amade KH Maniswari na iba lairik amaso Manipur Legislative Assembly ki Speaker Thokchom Satyabratana phongdokhi
Thorom aduda social service camp adugi sarugama oina pangthukiba pending competition da makok mathang takraba mairui singda manamatum sing yenthoke. Thorom aduda Wangkai SC MLA TS Arun Kumar amasong LCP President Ranavir Su President Member oina sargyaki. Mi amaga gi marakta khenaba laitaba chap manaba kunai ama lehenge hairabadi electoral system hongdokpa ma changi haina Manipur Human Rights Commission gi hanagi acting chairperson Khaidem Manina phongdokre wafam ase lamyan ba hizam irawa ningsing thoram pang bakanglo LINTPK shum amasong amsumna sinduna thangmai bongi thau ground da pangtokpa chamaga kuntaru suba lamyan ba hizam irawat ke makokumon thoramda Khaidem Manina phongdokhibane Lamyan ba hizam irawat ke mitamda leikatuna haudokiba thoram aduda MHRC ke hanagi acting chairperson Khaidem Manina hai lamyan ba hizam irawona pamlamba khena balaitaba chap manaba kunai ama haibadu hauziki lamdam asida oidri lamdam asida leiriba political system ase irawona pamlamba aduga tayona ba mani mahakna pamlamba socialism amasong communism gi wakalon adu yamna lapna leikre Maramaduna political system asi hongdokna ba electoral system asi hongdokpa changi electoral system da mina bot lepagi mahut ideology agenda amade isuna oina lefan ba darkar oi rule of law chatpa lamdam amo ohenge hairabadi aikoi punna wakhal tamina ba changi haina sumangna phongdoki Mana afaba awangba manaba khonai mini mibu otaba socialist society socialist democracy adu pami Somdana hojik chatli basina mini mibu otpa manadaba khonai achauba macha adudigi jati macha leiba jati achauba leiba jati apikpa leiba furup apikpa leiba achauba leiba machong pak naiba adugumba mayam mama akhoi gi sida tawriaba mana pami ju ko bomon ona banaba adu mana pami bado mana ba khonai mana ba haibeche mase Amarom daharaga India ki oina Srimati Indira Gandhi na Prime Minister oiba kanda irabot na pami ba wakalon socialist ay ba wahise Constitution da semdo ga hapeaba Tungan banat ki oiba jagoi isai kya galoina na pangthoki ba thoram aduda Socialist Student Union of Manipur gi President Soraizam Yaima Sanamahi Temple Board ke Executive Member Namoizam Tomba Made Amjugi President Wangkemsa Samjaina President Member Singwaina Saryaki Thoramgi Sarugama Oina Tongan ba School gi Mairi Singna Sarugyaduna Mars Pass Competition amaso pangthoke Thoram aduda ahan ba Bisnupur District Level Painting Competition da pakok mathang takraba singda manamatumsu yantoke Hizam irawata lamyan ba haina pikiba mingthola se miyamna pikibane akaknaba miyoi amana pikiba nate haina amukogi president PH Nando Luwangna phongduragli wafam ase ngase thangmaiban cherau chenge athoba singi khubam da leiba irawat ki mitamda haikal laika tambagi thoram amada Nandona phongdokibane thangmaiban and United Club ka punna sinduna All Manipur Women's Voluntary Association gi thomi sing yauna pangtokiba thoram aduga mari lenana Nandona hai malem pumbana sak sonariba Mahatma Gandhi ga lamyan ba hizam irawat ka changdam narabade irawat ki matik magun ase hena chawthurai Mahatma Gandhi de masagi chahi humudara mapan fauba miyam gi thabak tawramke aduga irawate supnage chahi yankai manga fauba hinglamke irawatna nonga khiba chahi matang aduda Mahatma Gandhi na laikhidaba thoklabadi aduk hangna sakna sonaroi Mahatma Gandhi na ahan bache fongba haukibase masagi chahi kuntra mari dani aduga hizam irawona maite chanu kauba chefong ama ahan boina masagi chahi kuntaruk subada fongke Mahatma Gandhi de mahakpu yadaba miyoi thoraktuna nomoina kaptuna hatki adubu irawate yengnabana hatki de Mahatma Gandhi da father of the nation mingtol pikiba se Netaji Subhash Chandra Bose na pikibane aduga Mahatma hairiba asina Ravindranath Tagore na pibane irawata piriba lamyan ba haiba mingtol asidi miyamna pikibane haina Nandona makata na phongdoke ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯠꯇꯣꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯈꯜ ꯑꯅꯤ ꯂꯩ ꯁꯤꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯄꯣꯛ ꯑꯃꯒ hingna siraba aibamga se awang biwa sidga le number 4 sa da wirum tawdra matin gam rar ta da tawriba yumna kadawri lebang na kadawri machan machi mama mandu na kadawri nupi nga na kadawri ka chukai ne da magi hingda ba khacha ga wirum no magi matam ngairaga laiba kambu singa se masi hingna siraba mioi kambu singa manung chalaba
सिदे लेबा से मूर्ति अथौब सिंह कोई हीरो सिंह से मसीना सीने हिंगलिबा कांगुने अदु इराबोसी समाय तौद्रंग सिगी निमिति मागी ममिंग वेबना मोन खरे नि फेसिस बिजबानी सीने हिंगलबा मियोय कांगुप सिंह मनंग मन चलबा मियबने अमरोमदा अमुकोगा पुना चटमिनरिबा लुपसिंगना थाबुम अमा चोबना पांगथोरकपा थौरम परेंगसिंग ngasi lup asigi office ta irawat ki mapok numit ka mari lainana numidangda maira katuna loisinkhre thabum ama chobna satharakpa thorom parengsing adugi manungda social service tree plantation free health camp anti rabies vaccination program cultural program recitation amasong debating competition plastic free zone awareness program amade khulkhulda nga macha yinthokpana chingba kya pangthoki haire Iravodegi Thoramasi District Administration Thobana Susinduna Kongzom War Memorial Complex ta Mega Social Service Camp Amagaloina Pangtuki. District Asigi Deputy Commissioner A. Subhasna Luching Laga Pangtuki ba Social Service Camp Aduda Tongan Balenga ki Department Singi Employee Chamanga Rom Nasaryaki. Thoram Aduga Mari Lenana DC A. Subhasna Puwariga Saguna Duna Leiragadaba Kongzom War Memorial Complex Ase Tarutanana Thamnabagi Pandamda Social Service Ase Pangtupane Kamasigi Dambak District Asida Leiriba Lengaki Tongan ba Department ke Masing Yamlaba Employee Singna Saru Yarapasi Apenba Fawe Asumna Lingjal Manana Tabak Taurabade Hiram Kuting Magta Mai Pakpangamgani Haina Subhasna Fongdoke Kakching High School 1984 metric based na Lieutenant Satharakpa Thama Tabak Ama Haiba Palan gi Sarugama Oina Chamaga Kundaruk Suba Lamyanba Irawat ki Mapok Numit ka Marig Lainana Tongan Mafam Singda Lamdu Sit Sangbagi Thoram Pangtokre Thoram Adugi Mapung Oiba Sarugna Kakching Bazar gi Mafam Kharada Lamtu Sengba Kakching Higher Secondary School da World Environment Day ga Marig Lainana Thakiba U Sengge Makong Sengdokpa amade International Biodiversity Day ga Marig Lainana Kakching Wairi Loksi Chinkai Bunglambida Thakiba Uchara Singh Makong Sengdokpano Oike Thoram Aduga Mari Lenana Veg Asigi President and Munalna Hai Irawat Day Amade National Cleanliness Day na lakpada Lunan Bagi Amade Sit Sangbagi Namada U Yanthatba Amade Masakak Thatba Tobigano Una Myoy Bagi Tawaine Asigumba Athoba Singge Numina lakpada Lamdam Ase Kansi Hairabade Jingmi Tami Puna Irawat Day Pangtupa Change Lamyan Ba Irawat Jing amadi tam animagi lo jing bane maramaduna Manipuri gi isu khuding magta jingmi tami punsinaduna thabak amataw mai pak pangamloi haina mahangna makhap tana fongdoke Manipur gi mapanda kundariba Manipuri singna lamyan bahizam iravana yalam baliglam aduda chatpangamna ba khonasi haina Jamaga Kundaruk Suba Lamyan Behizam Irawat Day Celebration Committee Lakhinagar Assamgi Treasurer Kuraizam Iravan Dana Fondorokle Wafam Masing Ase Lakhinagar Ge Manipuri Basti da Leiba Open Hall da Pangthokpa Lamyan Behizam Irawat Ke Chahe Jamaga Kundaruk Suba Mapong Numit ki Palan Tharomda Iravan Dana Fongdokibane Lamyan Behizam Irawat ki Mitamda Haikal Laika Tamduna Pangthokiba Thoram Aduda Manipuri Sahitya Parishad Assamgi Hanagi President Su Oiramba Kuraizam Iravan Dana Hai Luching Basigi Chahi Chamaga Kundaruk Subha Palan Thoramase Manipur gi Wangmada Kundariba Manipuri Singna Iravana Pamjaramba Wakalunado Ngasigi Mirona Ningsing Duna Lady Haibadu Utpane Iravana Pamjaramba Wakalon Amade Yatpi Ramba Liglam Aduda Ekweso Chatpangamna Bahona Minasi Haina Mahangna Fongdoke Ngasi Chamaga Kundaruk Subha Iravati Wakokumon Koram siya ako'y napanggoy ba Hiram siya Mitay kita magta Masagi o ba Pumatadok to na Miyang kita magta Punchi chupa Katok to na lagpa O ba pumba Katok to na lagpa Ako'y gi Lamjan ba Hijam irabot siya Gi Mapokumon Chamaga Kundaruk Subase Akoina Lakino Bada Pangthok Sabani Turning Development Club Mayang Langjingna Sinduna Lamyanba Jananeta Hizam Irawat ke Chamaga Kundaruk Suba Mapokumon Thoram Mayang Langjing Turning Community Hall da Pangthokre Lamyan Bahizam Irawat ki photo da Laikatuna Pangthokiba Thoram Aduda Turning Development Club ke Secretary James Bond Ningombam na hai gun kyana Laiteng Laba Luchingba Sina Pamjaramba Thabak Thoram Singh Aikoina Kongun Libo Oina Uchara Kya Thakre
lamyan ba sina pamjaram ba tabak toram sing ngasigi mirona induna chatpatangai fade naha singna achoba thodang loduna lamdam asi ahung ba purangna ba puna hona minase haina so mahangna phongtokhe साहित्य की मरमदा नत्रग एवरी मादी मैनिफेस्टेड होइबा मीनिना अदो मांगी माना पामजरम खरदो अखोइना खजिक्तंग ओइनासु ट्रिब्यूट ओइना को अखोइना अदुमाइना कचबनी हारगा वाखनजिदा ग्रीन रिवोल्यूशन अमसु माना पुरकनबो होनरपदा अखोइनासु मतंग खितंग ओइना माना लेगिद्रबसु अखोइना मचामसु ओइबा अखोइना ग्रीन रिवोल्यूशन सिदा मागी मतुंग इनगा अखोइना खरा तौजबा ngam Thauram aduda Mayang Langjing GP ki Jila Parishad Kaisam Sodev, Mayang Langjing GP ki Pradhan Takelambam Tompok, Mayang Langjing GP Ward number 5 ki member Andiren, Ward number 6 ki member Okram Inaube, DDC ki President Thodam Jilana, Thauram adugi Atoiba Mitunglen Singoina Saryake. Lamyanra Hizam Irawat ke Chahi Chamaga Kuntaruk Suba Mapokumon Thauramase, Ukong Sang de Leba Sala Eco Tourism Park da So Mapongfana Pangtoke. Salai Kanbalov ukong sang na sinduna pangthoki ba thoram aduda Salai Eco Tourism Park ta khenba lamyan ba irawat ki mitamda miyam na leisu katuna ikai kumna ba utke thoram adugi sarugama oina lupki maike dagi ahal oiraba singda kambal amamam kudol tamke loinana inkhalag libana ha singda so sana khona bagi lamsing walam sing yantoke thoram aduga mari lenana Salai Kanbalov ukong sangi chairman Sarang Them Senyaina Lamyan ba sige mapok kumon gi thoram chahi khudenge wakalon amamam thamlaga lupasina pangthoklaga lagli handak sahi gi wakalon de ahal singbu thogal toba masong masamawu foba naharo sing semgat pa haiba asina oire lamyan ba sina pamjaram ba singa do lufna khajikta oirabasu thabak ta onthokpa oina ngasi ukong sangdagi ahal kunda kambal amamam kudol tambaga loinana sanaroi singdana football ani yentogi haina mahangna phongdoke Sarma Art and Crafts House Sasna Irabodegi Thoram ngasi Khongmanda Leiba Sas Complex ta pangthokre Jananeta Hizam Irawat ke mitamda haikal laika tamduna pangthokiba thoram aduda Sangnai Theatre Personality Padmasri Ima Savitri Sas ke Chairman B Mahendra Sharma Khongman Gram Panchayat ki Pradhan Moirang Them Nungsirai yauna tongan mamioi kyan so saryake ngasigi thoram aduga mari lenana komjali singani kunithoida dos making ki lamda Padmasri phanglakraba Konsam Ibom Chaso Taram Oke Thoramgi Matungda Wangang Laduna Saski Managing Director B Banamalina Lamyan Bay Ravana Loram Bathodang Singtabada Loiba Nairoi Mahangna Art and Culture Gilamda Tongan Beliglam Kia Yatlam Batan Natana Hiram Kiada Lamyan Boiram Ki Hanaso Mahana Singtake Kalagi Sangsthana Oina Kala Bigyada Thogan Tauriba Mio Singsi Punsilaga Akoina Angakpa phangba irawat ki pungtun tongan ba magi yekpa saba amadi theater na singbada leiriba mahakki magun singjo khoina saithaja ba loinana ekhoi gi hojik hingliba mahing sida apply toba kariya bagi haban singbadu khanajai amadi madu pangthokse Jananeta Hizam Irawat ke Chamaga Kundaruk Suba Mapokumon Thaga Mari Lenana ke Kru Yari Club Yari Pogna Chahi Kayagi Mamangdagi Leptana Chathatuna Lakba Lamtu Sengbagi Thoram ngasi so club asigi member singna sarugyaduna pangthokre Lambigi electric bulb sing nona pansin bayauna pangthokiba thoram aduga mari lenana club asigi advisor su oiriba national awardee athopam sunilna hai numidangi matamda Yari Club na konma mafam singda Maira Thanbaga loinana lamyan ba irawat ki photo da leisu katuna ikai kumna ba utkani haina so mahangna phongdoke Pung taruk makai dagi hong na chathajarak paduna hoki phok chathajarri aduna masina su loiba nate haure numidang gi sarupta irabot ki mitamda hai leikat pa amadi soroki nakya chingda tongan ba maira katuna tayu draba lamyan ba irabot ko amuk na honana koina ningching duna mana tawbiram ba thabuk paka kaya masigi miro na su hena masak thokna tunginduna hena chawkhat pa hena nungai ba hena yai phaba ama warukna ba hona ba da ekoi ke ku Yari Club na sahi gi leptana irabot ki ningching thoram ase duma observe tawduna lak Kairak United Development Association Kudana Sinduna Lamyan Bahizam Irawat ke Chahi Chamaga Kuntaruk Suba Mapokumon Thoram ngasi Imoinu Lampa Kairakta pangthokre Thoram aduda Kairak GP ki Pradhan E Santi Upa Pradhan Y Ratan Kudagi President L Chandra Kumar Retired Headmaster S Irawat na atuba mitung singoina saryake Thoram aduda Lamyan Bahizam Irawat bo saithaba saireng jagoi isai yauna tongan ba thoram kya so pangthoktuna athoi ahen tanake
Lamdaibung Social Welfare Club LSWC amasung Singdamaitu Lilong United Club Organization Sluko anina kusamnaduna lamyanba irawaning sing tawram observation committee lintoke mideng makada chamaga kuntaruk suba lamyanba irawaning sing tawram kagwa lamdaibung community hall da pangthokre haina LSWC ge secretary na thadorakpa charalamana haide Thongju part 1 gram panchayat ki pradhan Thongbom Lata Devina Thoram Mapu Oiduna Pangthokiba Thoram Aduda Lamyanba Irawat ki photo da miyamna laikatuna ikai kumnaba utke loinana laikai asida leiriba angang singi oiba layekpa changdamnaba rhymes competition amasong tongan ba thoram kya so pangthoke loinana handak kumjali singani kunithoi da pangthokiba class 10 amasong 12 के एग्जाम दा फर्स्ट डिवीजन तक लाखिबा माहिरोई सिंह दा क्लब असिना अचंबा कुदोल पोट पिदुना माहिरोई सिंह बो पुंगनिंग थवत के हाइना चरोल असिना मखा तारी Gujarat ngarangdagi pangthokpa haukiba kuntra taruk suba National Games da Olympic Games ke silver medalist Saiko Mirabai Chanuna KG Nifu Mapan gi kanglopta gold medal lauduna Manipur gi ahanba gold medal ge account hangdokre ngasi Gujarat ki Gandhinagar da leiba Mahatma Mandir da pangthokiba weightlifting mashana da Mirabai Chanuna apunba KG chamaga marifutara mathoi thangatuna KG Nifu Mapan gi kanglopta gold medal gi mapu oiba ngamke Competition aduda Mirabaina snatch ta KG marifumari amasong clean and jerk ta KG chamaga sumna tare thangatuna punna KG chamaga marifutara mathoi thangatpa ngamke amaromda matam kuina weightlifting gi arena dagi lapthok luraba khumukcham Sanjitana weight category asida punna KG chamaga marifutare thangatuna silver medal loba ngamke Sanjitana snatch ta KG marifunithoi amasong clean and jerk ta KG chamaga sumna manga thangatuna apunba KG chamaga marifutare thangatuna silver medal lobang amkibani Gold medal gi mapu oiba ngamkrabi Mirabai Chanuna Manipur gi mahut sinduna National Games ta gold medal lorpa sida nungaiba fawi hena nungairi badi opening ceremony da Manipur gi contingent luchingkiba aduni haina so mahana phongdoke Apunba Manipur matam isai kanglop amik lingkat kiba chahi nifu manga surakpaga mari lenanat Taramapan suba Manipur matam isai numet ngasi JN Dance Academy da pangthokre Thorom aduda Power Minister TS Biswajit Amiki President Khaidim Thoiba Manipur Handloom and Handicrafts Development Corporation Limited ke Chairman MLA Kech Ibomcha Wangkai SG MLA Thangzam Arun Kumar amade Nauria Pakhang Lakpa SG MLA SKB so President Member oina sarya ke Thoromga mari lenana amiki lekhidraba member singe photo da hai laikatuna ikai kumna botke Jing lemna pangthoki ba thorom aduda amiki General Secretary Mayangbam Dananjoy na hai Manipur gi matam isai ase malem gi thakta bukatuna changdamnaba ngamnabagi wakalonda thorom ase pangthokpane lamdam asigi tongan ba hiramda leiriba artist singi thongna lengjal yamna singthaningai oi thorom asigi sarugama oina lup asina lamdam asigi artist kharada achamba kudol pibata natana amike lifetime achievement award lisingani kuni thoina Dr Hamom Nabasandra da lantoktuna ikai kumnaba udli award asida koget ama sel oina lupali sing kunmanga lengyan amade citation ama yauri hainasu Mayangbam Dananjoyna phongdoke Pangthok serba thorom misi moroiba magi aim and objective te matam misaibu malem gi thakta sangdam da yana na ba thokpa amasung sehi gi oina paidagi phaba mioi singda mana matum lan thokpa maru oina matam misai lamda highest contribution piba mioi da kachaba lifetime achievement award adu lan thokpani thorom misida lifetime achievement award se kumsi sehi gi oina Dr Hamom Nabasandra da thoksare Women Literacy Cell District 322D amadi Lions Club of Imphal Laimarol anina puna khusam naduna Violence Against Women haiba theme da symposium amang asi pangthokre House of Elegance amashung ETA Northeast Women Network ki matenga loinana airport road ke Oriwood complex ta pangthokiba thoram aduda District 322D gi District Governor Dr W Gopi Mohan Vice District Governor TS Kesho amadi Lions Club of Imphal Laimarol gi President T Kunjarani na mathang sena atuba mitung amade akhanaba mitung singoina sarya ke thoram aduga mari lenana Women Literacy Cell District 322D gi Chairperson Dr Konika Kraizam na hai ngasi de nupi singbu ngami haibagi matagum tatita oina tawbagi matam natre Nupi sing yum gi kupnom da saruk yahan bagi mathakta mirak tilhanduna wakal lausing oihan bagi matam oire kunai ama imung ama chakhatpada nupa nupi animag thong manana chatmina ba changi haina mahangna makata ke Sigi otne bagi boxing ase akui no handak yamna tara ibo maram sidi because women are empowered and encouraged to speak up
Noi wang da baya de har da baya de har gi moi da education gi mama phang ko loina na ai ko hai ka da bani ngam ka da bani hai ba wa khalon asigi matumina mayam se ngala tagi ngasi ai ko news se yam ta bani ngasigi symposium aduda MU gi Department of Commerce Professor Rovita Sorokhaibam, Senior Eye Specialist Dr. Nornika Kraizam, Women Activist Nandini Thokchom na chingbana panelist oina saryaki. Ministry of Culture New Delhi ge Cultural Function and Production Grant Scheme ge santhang makada the Thoibi Thangta and Cultural Association Moirang na sinduna Thangta China Roll Haiba Hiramda Seminar ama pangthokre. Association asigi holda pangthokiba thoram aduda Thangta Federation of India gi President Huidrom Prem Kumar, the Thoibi Thangta and Cultural Association Moirangi President K Vidu amadi JNMDA gi Section Officer CH Nabachandrana Chengba Muis Kiana Saryaki. Seminar aduda saruyakiba akhang ahe singna Thangta manungda China Roll kege Moirang Kanglerol nupa thodang thongna China Khongfel naba amadi China Roll akal atho amade chana kanglon haiba hiram singda paper pathoke thoronga mari lenina ke biduna ipaipu singna langi matamda yengnaba singbu maitiba pinaba lanthengnabada thangta China Roll haiba se chiraba matamda sizinaramba kanglon amane asigumba natki oiba ariba matamge chana kanglon kya se hawalagliba mirolda khanganabagi pandamda Ministry of Culture gi matenga loinana numitara mangani gi oiba festival kam seminar ase pangthopani haina mangna phongdoke. Thoromgi sarugama oina the Thoibi Thangta and Cultural Association Moirangi Sanaroi Singna Thangta gi kanglun kya gi maramda demonstration utke. Portion Avian Thoromgi sarugama oina Healthy Baby Show lisingani kunito ingase Wangjing Lamding de Leba Primary Health Center da pangthokre. Category ahum thongna pangthokiba competition aduda Child Health ki State Nodal Officer Dr. Sadana Ningthozam amasong Thobal District ki CMO Dr. Y Nokul na chingbana atay miyoi kyana President Member Singh oina saryaki. Thorom aduga mari lainana Dr. Y Nokul na mama oibi singna angang naupuba hek hobadagi anakbada leiba health center amada register tawduna matam chana health checkup tawbiyo hospital natraga matik chaba health facility leiba mafamda angang unabana mama macha anigi Yaifaba Haibadu Oigane, Loinana Angang Unaraba Matong, Tatarukti Songsoi Soidana, Angang da Mamagi Komlang Pitakatabani Haina, Dr. Nokul Namakatake. Maraktana Atem Break Amadang Lominasi. iPhone gi mapu oibiu iPhone gi mapu oibiu lakliba October gi tang kunmari nungthil pung ama taba matamda sumnatagi lupa chama khaktana iPhone gi mapu oibiu thamjariba pricing first price iPhone 13 Pro Max second price iPhone Mini 12 128GB third price iPhone SE 2022 128GB amasung consolation price oina miyoi kontrada lupa chamnga pizagani ticket agent oipiningba singna lemna ticket tara amadi lupa lising manga gi mathakta fangbagi khudongchaba pizari ticket fangfam sing Sur Pharmacy Malom Bazar Sanatombi Store Malom Bazar Pan 150 Waheng Lekai Mobile Dukan Ipak Offset Praise opposite Shanghai Express amasung FSC Office Kangabam Lekai near Vaiko Hotel Panthoibi Pharmacy Lamfel near Lamjingba Hospital Sorzini Hotel Moirang near Maibe Gas Infal College Gate Dukan Amur Dukan amasung Bembem Wholesale Dukan Patsoi Part 1 Draw Otfam Kaisampat Lemazam Lekai Community Hall WhatsApp ki khuthangda ticket booking tawbagi khudong chaba pizari akupa marol gidamak pizari ba number sida contact tobiu 8787573129 Ambal jawi haige hagasano ikai kangde ngange ngarasano senaga nangudi miku kudingi nani tamba thamoini nangi nani tamba thamoini nangi nupi gi thamoini ahum lak pangthagini la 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 le la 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 Break matong miyam budaram nokchari makataba pau pizari Mayang Imphal Municipal Council Ward number 5 ke electoral roll da yauriba asuiba sing chumthokpiu haina council asigi ward number 2 da ward member candidate oina chongthokliba yanglem yuhan ba maiteina paumi singda phongdokre
Manipur Press Club da pangthokiba paugi mifam amada yanglem yuhan mamaiteina hai electoral roll gi asoiba sing ase chumthokpina ba haiduna electoral registration officer wangoi amade mari lainaba singda haizakiba su laikrabani adubo ngasi fawba tabak to onthok pidaba se yamna laibak thibani oiriba pibam ase atamnana kanagumba miyoi kharana insilaga tawrabra haibage chingnaba su lai maram aduna hiram asida lengak amade mari lainaba department na akhanaba mideng changbiyo loinana lamdam ase lo leiba logi wangmada tabak toba yade haiba khangan biyo haina su yanglem yuhan mamaiteina phongdoke masi thawangge ai isa se candidate oi ba yadana ba silabra halu bato aduna maram markana tharo sinariba ra na khanje bungri sum natragana objen sing asida ina thamdani wapam di lamdam asi lo leiba leibak ni lamdam ni haiba si khangbi ba phai mathau tarakagadi akoi lo gi oi ba mateng lobjarakani Ministry of Home Affairs na Popular Front of India lona yadaba thabak tawi haiduna jahi manga thingzin khibadagi front asigi state amashong district committee sing muthatle haina PFI Manipur state ke hanagi president MD Abdullah Chesamna phongdorokli Hiramasigi matangda Abdullah Chesamna hai Ministry of Home Affairs na lawrak liba firep ado PFI Manipur state na taram opaga loinana front asigi committee sing amade thabak thoram pumna mag lepnaba khongthang ase lawani Hiramasigi matangda lebak asigi wayal shangna achumba wayal pirakani haibage thazaba chawna thamle Indian Constitution na miyam da piriba thazaba do PFI na ngaigani hainaso Abdullah Chesamna makhatake India government ki Home Affairs Ministry na Popular Front of India bu ain kai bathabak tawi haiduna chahi manga ben tawkhrabagi matungda Front asigi masawariba Popular Front of India Manipur State ki President Oiramba ai Isamak Maulana Abdullah na Home Affairs Ministry ki action asibu accept tawbaga loinana Front asigi State Committee District Committee amasung members singi thabak thorom punamak dissolve tawre haina media ki thongda prajamiyang yofamda thamjari Lebak asda leiriba wayal sangna henna marik chumba wayal tawrakani haina thajaba thamjari All Manipur Dalit Development Association ki branch office amang ase None district headquarter ki manung chanalaiba Longmai Bazar da hongnabi matung ina hangdokre Thoram aduda association asigi president Dr. TM Rajan Ayangba chief controller Annie Vocho amadi advisor M Sarojini na president member sing oina sargyake Thoram gi sarugama oina branch office asigi executive member sing da certificate sing yenthoke loinana Dalit official amasong sarugyaki bamyoi sing gi marakta interaction program amaso pangthoke Marathana aten break amatang lominasi iPhone gi mapu oibiu iPhone gi mapu oibiu lakliba October gi tang kunmari nungthil pung ama taba matamda sumnatagi lupa chama khaktana iPhone gi mapu oibiu thamjariba pricing first price iPhone 13 Pro Max second price iPhone Mini 12 128GB third price iPhone SE 2022 128GB amasung consolation price oina miyoi kontrada lupa chamnga pizagani ticket agent oibiningba singna lemna ticket tara amadi lupa lising manga gi mathakta fangbagi khudongchaba pizari ticket fangfam sing Sur Pharmacy Malom Bazar Sanatombi Store Malom Bazar Pan 150 Waheng Lekai Mobile Dukan Ipak Offset Praise opposite Sangai Express amasung FSC office Kangabam Lekai near Veiko Hotel Panthoibi Pharmacy Lamfel near Lamjingba Hospital Sorzini Hotel Moirang near Maibeg Gas Infal College Gate Dukan Amu Dukan amasung Bembem Wholesale Dukan Patsoi Part 1 Draw Otfam Kaisampat Lemazam Lekai Community Hall WhatsApp ki khuthangda ticket booking tawbagi khudong chaba pizari akupa marol gidamak pizari ba number sida contact tobiu 8787573129 Break imadong miyamudaram nokchari makataba pau pizari Suresh Kumar Enterprises ke Kumtambi package drinking water haina mingthonba industry amangase Kumbi Lamlong da hongna bimatung ina sangakre Thoram aduda Thanga Assembly constituency ke MLA T Rovindro Kumbi SC ke MLA S Prem Chandra made Mayang Imphal SC ke MLA K Rovindro Susarya ke Thoram aduga mari lenana MLA T Rovindro na Kumbi SC ke manungda ahan ba oina package drinking water ge industry MLA rak pasina maike asongi miyam da kanaba ke amarum fangalagani Loinana miyoi kharada oirabasu thabak piba ngamlagani haina mahangna phongdokhe
ꯀꯨꯝꯇꯝꯕꯤ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯗ꯭ꯔꯤꯡꯀꯤꯡ ꯋꯥꯇꯔ ꯏꯟꯗꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯤꯇꯔ 50ꯒꯤ ꯋꯥꯇꯔ ꯖꯥꯔ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝ-ꯌꯨꯝꯗ ꯗꯦꯂꯤꯚꯔꯤ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕꯁꯨ ꯄꯤꯒꯗꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯏꯅꯥꯠꯀꯤ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯟꯗꯝ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯃꯤꯍꯨꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯇꯨꯗꯦꯟꯠ ꯋꯦꯜꯐꯦꯌꯔ ꯀꯃꯤꯇꯤ ꯊꯣꯡꯖꯨ ꯑꯅꯤꯅ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯗꯨꯅ ꯐꯩꯖꯥꯂꯩꯊꯣꯡ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯁꯤꯟꯗꯝ ꯁꯪ ꯀꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯤꯍꯨꯁꯀꯤ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅ ꯊꯥꯗꯣꯔꯛꯄ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯃꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯨꯌꯦꯟ ꯂꯥꯡꯂꯣꯟ ꯊꯥꯡꯇ ꯌꯣꯛꯈꯠꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯤꯁꯥ ꯃꯔꯨ ꯐꯪꯅ ꯃꯨꯊꯠꯈꯤꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯗꯝ ꯁꯪ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯗꯝ ꯁꯪ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯆꯝꯕ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯡ, ꯃꯍꯩꯔꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯨꯞꯀꯤ ꯊꯧꯃꯤꯁꯤꯡꯅ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯈꯤ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯃꯤꯍꯣꯁꯀꯤ ꯆꯦꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ Government of India na handak All India Imams Council bu thingzelakhibana maram oiraga khudaktagi Imams Council gi State Committee amasung District Committee amade Sofa Committee muthatle haire hiram asigi matangda All India Imam Council Manipur State ki PRO na thadorapa chorol amana hai Imams Council gi thabak thoram pumnamak thingzele Government of India na lawragliba waref asida Imams Council na su mateng pangani adumaku achumba wahel ama lagnabagi damak logi mateng lawgani haire District Football Association na sinduna Wazing Kadampopi Sport Complex ta team mapana saruk yaduna thasigi tangkun maridagi satharakiba ahum suba Division Football League Tournament lisingani kunithoige ngasi sanakiba match singda UMFC Moizing amasung Power Sangayumpham mai pakre Tournament asigi ngasi sanakiba ahanba match ta UMFC Moizing na Salungpham FC bu goal ani amada maitiba piki UMFC gi goal sing ado MD Sahir amasung Mansur Alamna match ki minute 38 amasung kunithoi da goal amamam chanba ngamki ani suba match ta Power Sangayumpham na CYSA khangabokpo goal mari amada maitiba piba ngamki Powers ki goal sing ado Jahir Khana ani amade Sahir Alam amasung Akbarna goal amamam chanki CYSA gi amata ngairaba goal aduna MD Sahina chanba ngamki Mangal Foundation Hairong na sinduna thasigi tang maridagi Hairok Part 2 Litan Makhongda leiba City Club ki sanabungda sathaba haukiba ahanba maipak piningsing trophy lisingani kunithoi 9A side state men Open Football Tournament ki semi-final singda Yaripok FC amasung Yaripok FC amasung WYFC amasung Brothers FC ki marakta sanaragani Tournament asigi ngasi sanakiba ahum suba quarter final gi match ta WYFC Wangjingna Royal FC Androbo goal ahum sinwada maitiba piduna Semi-final da mafam ama kanba ngamki WYFC gi mai pakpagi goal sing ado Bhagirat Kisan amade Joy Chandrana chanba ngamki ngasi sanakiba marisuba quarter final gi match da Brother FC Kwakatel na Bolero FC Singzamai bu goal ahum anida mai paktuna semi-final yoba ngamki Brothers FC gi goal sing ado Lenin Apu amasung Surasna chanke aduga Bolero FC gi goal sing aduna Anan amasung Malemna chanke Aroy badam aroy baba amuhana Lamyan bahizam Irawat ke chamaga kundaruk suba mapokumon tauram sterasigi tongan-tongan mamapam singda pak sana pangtung nakre Haikat laikat khak tamlaga ningsing thoram pangtokpagi mahut Irawat ki wakhanon adu tung induna apun balamdam ama semgat minarasi haina Manipur ki Chief Minister N Birena apil torokli Lamyan ba Irawat ki maru oiba sing kunai asina khangba horagliba ase kunai ase achuma maikaida amuk lakhigani haibagi khudamni haina Irawat Celebration Committee ki President Dr. Moirangtim Narana phongdorokli Miyoi kara yugi factory linkhatpa yanaba yu legalize tawraga lamdam asigi yamlaba miyoi kya gi punsi manghanaba lengangna honaribase laibak thibani haina kundrapam SG MLA Thokchom Lokesona phongdokre Kuntra Taruk Suba National Games ta Olympic Games ke silver medalist Shako Mirabai Chanuna KG Mapan gi kanglupta gold medal lauduna Manipur gi ahanba gold medal gi account hangdokre
ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯤ ꯇꯤꯚꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯝ ꯇꯥꯏꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅ꯭ꯌꯨꯁ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ iPhone gi mapu oibiyu iPhone gi mapu oibiyu lakliba October gi tang kunmari nungthil pung ama taba matamda sumnatagi lupa chama khaktana iPhone gi mapu oibiyu thamjariba pricing first price iPhone 13 Pro Max second price iPhone Mini 12 128GB third price iPhone SE 2022 128GB amasung consolation price oina miyoi kontra da lupa